for YouTube channel here. Ku meeting ya challenge ya youth amapemphera Sowinners. Atapita akupita kumeneko konde anadusa njira imene timakutcha kuti ndi kuthiwi kumene kuli madimba. Atayenda kwafika kuti waoloka madzi aja walowa side ina imene ngati modzi wina wamaliza madzi. Kunapezeka zonena kuti amunasitha zovala ndisithe zovala mchimangamo mwezi wa February. Atalowa mchimangamo muja posintha zovala zake koma chimangacho sichinali chokhwima chinali cha bwenzi wafiira ndithu. Atasintha zovala zake zija kutuluka ani ake munda uja adamuyitana chifukwa munda unali pakhomo. Atamuyitana chonchija iyeyo uja anapita kwa anali akuzidziwa kuti ndi wosalakwa. Atapita chonchija kumene kuja anamufunsa umatani mundamu ayi ndimasintha zovala zanga ndaoloka pamadzi. Oh akuti ukunama onani kuti mpagi mwangamu ayang'ana mpagi muja anapeza kuti zovala ziyanzonjani ndizonyowadi muzovala. Komanso iye analibe mantha because amadziwa kuti anthu amene amwera nawo ndi anthu kuti akumamudziwa ende akuadziwanso iye. Kenako kudapezeka zilalo muja anamuyitanira nyumba. Chizolowezi poti anthu oti ndimadziwa analowa di nyumba muja. Akapeza nyumba muja muli azibambo awiri nyamata amodzi ndiwo eni yake ngati afolo. Kenako adamufunsa. Ndayankha kale ndinali munda muja ndimasintha zovala. Kenako tonkwamba kumumenya ndi zitsulo. Anamenya nyumba muja ndi zitsulo ndi mipeni kumamuchekacheka. Kenako kunatulukira akazi. Akawauza ndaipa kumana asiya posagula. Akawauza kuti munthu uyu mumpheretu chifukwa munthu uyu ndoti akukudziwani komanso akhoziwa kululani komanso mukudziwa. Atamva mawu amenewo kandi mphamvu ya Mulungu ayiduno kunapezeka zoti m'bale wangoti anapulumuka kuthawa. Atapulumuka ndi kuthawa anayenda distance yochepa ndikugwa ndikomuka chifukwa anataya magazi kwambiri. Ndiye anagwira mphepete mwa msewu kumenenso anthu akumudzi kwathu amadutsanso pomwepo. Ndi neighbor wa kwathu ndikumuona koma ali maliseche. Kenako iye anakhala ndi mantha. Anayimbira foni kwa amayi anga. Amayi anga akubwera nditi anapezanso anthu ena amene ananyamula ndikupita nawo kuchipatala. Atafika kuchipatala ndi condition imene anali nayo ndi kukumana kwa ndani kwa munthu uja unapezeka zoona kuti anatani anati ndi imene statement apapapira nikuti mupite kuchipatala ujenera kupita ni ku polisi ndi imene munthu yalili mwafika mupite ku polisi ife kuno kuti kunthandiza cholinga polisi atani abwera adzamuone munthu umene condition yake ili. Basi kunapeza kuti mayi anga anapita ku polisi apolisi anabwera kuti kumene kufera nakampeza akuntani akunthandiza. Apolisi anangomuona ndikubwerera. Panatha 2 days, 1 day 24 hours nkutsitsimuka. Atatsitsimuka chonchija kunapezeka zoona kuti atani ndikubwera apolisi aja ndikumuona anamufunsa okwanitsa kuyankhula anati kuyankhula kukhande kwanitsa. Ndipo anampatsa mafunso ndi pamene amafotokoza imene statement yake imene inali imene sodafotokozera nini. Then anamufunsanso kodi anthu okwadziwa anayankha Yesu ndikuwadziwa ndipo anatchula pala akuti. Anthu onse analipo folo. Zitatero muja kunapezeka zoona kuti apolisi anayamba kuipanga folo nkhaniya. Kenako kupeza anthu kenako ndikuagwira anthu aja. Atagwira anthu aja kunapezeka zoona kuti atani ndikuakatsekera ku polisi. Atakatsekera ndikufuna maumboni onse analoza kuti ndiwo. Ndipo abambo ananena kuti ndinali ndekha ndizona ndinamenya ndi koma ndinali ndekha. Kenako kunapeza kuti 24 inayi ngati 2 days la munthu uja anamwalira 7 koloko madzulo pa 26. Ndiye pasino zitatero muja kunapezeka kuti m'bale wanga uja anamwalira. Ndipo tsiku limene anamwalira m'bale wanga mchimwene wanga ndi tsiku limenenso apolisi anagwira anthu aja. Kenako natamwalira ripoti inapita ku polisi kuthandizana ndi achipatala ndi kubanja.
atapita paja anana kuti ife tibwera mawa ndipo mawa adanafika ku chipatala kuja kumodzi ndi abanja anayeza thupi lija. Ataliyeza thupi lija anayeza pakana ndi m'bongo mwake. Chimene anapeza chipatala anapeza zono kuti munthu uja wamwalira because amataya magazi mkati mwa mimba, makera a mimba komanso ndi bala limene linali m'munsi mwa mchombo. Atamuyeza kuti kodi chinachitika ndi chiyani kuti zifike point imeneyo, chifukwa munthu wokupha uja amanena kuti munthuyo anali wamisala amafuna umupha pakhomo pake, ndi anamugwira kumulowetsa nyumba kufuna umulanda zikwanje zimene anali nazo, ndipo anampanga chipongwecho because kuti amazerereka. Ndiye kunapeza kuti atafotokoza statement imeneja atamwalira achipatala nda polisi atafufuza kuti kodi m'bongo mwake ndimuliziona zina kunena munthu uja wokupha uja. Anamuyeza ubongo wake anapeza kuti mulibe china chiyonse negative. Anamuyeza matenda ena aliwonse opangitsa kuti munthu mwina nthawi zina amatha kubalalika, anapeza kuti munthu uja anali negative. Kenakono kunapeza zono kuti analamula kuti maliro tikayike, ndipo zinachitikadi maliro aja anakayikidwa mothandizana ndi abanja ndi apolisi. Kenakono zitatero ono kunapezeka zonena kuti anawuza kuti maliro anayikidwa lachinayi ngati Friday pa 28. Napezeka zonena anena kuti pa Monday abanja mubwere. Ndipo atapita kuja adanena kuti tidzabwera m'mudzi mwanu kukafuna umboni. Ndipo zinachitikadi apolisi anapita kumudzi kwathu ukapanga umboni. Ndiye basi kenakono kunatani kunapezeka choncho, kunapezeka zonena kuti panapita masiku ndithu. Kutapita masiku ndithu unapezeka zonena kuti anayitananso akubanja. Ndikwazo kuti munthu yakufotokoza zonena kuti munthu bale wana anali wamisala akubwerezanso fundo yake yomwe ija. Anapanga zimija because amazirereza. Ndiye kenakono akubanja anati no, kwa chimwene wanga anali pa sukulu amabwerezanso form 4 amabwereza, komanso anali ndi chairman wa youth ku Fishers of Men Kota Central Region, komanso anali secretary wa iwala ine kwina kuja analiso ucheni wa secretary wakumene kuko timati scheme ya TIWI. Yes, scheme ya TIWI anali secretary. Analiso zampopera anatapanga ngati patangotha miyezi ngapo ndithu. Ndiye ananena kuti zonsezo mupite konseko mukati kutengere makalata anu, anthu akatengedwe makalata awo abweretsenso kuno afotokoze mmene munthu status yake inali. Ndipo anapita konseko ndikatenga chani kuti my information adapititsa kuja. Ndiye chimene chikuti chidabwitsa ndi kudzidzimuka. Apolisi anatiuza zonena kuti pakatha 3 months 9 days tidzakufunani wakubanja. Ndipo ife akubanja tikudikirira 90 days kukupezeka zonena kuti pa 90 days paja munthu uja tikumuona watuluka. Ndipo atatuluka ku polisi kuja akubanja wanga ngati amene ali ankolo ananyamuka kupita ku polisi ukafunsa tamuona munthu uja zili motere kodi zakhala bwanji, akuti yesi tantulutsa. Unabwera achani kodi? Unabwera akhoti atakulilongwe. Ngati kaya khotranji jala dono kuti zimene zakukhoti kusinzitsata. Anabwera ndi amene amusayimitsa mipala watuluka. Ndiye anafunsa ndithu watuluka chifukwa chani? Ife chifukwa chani akubanja simunatifune. Kwa ife ndamene ndabweretsa nkhani kuti wathu upangidwa izi ndipo ino muyamba ndipanga ndi follow thing paka na munthu chamwalira paka na lero lino mukuntulutsa chifukwa kenjani. Ndiye basi ino kunapezeka zono tate anango yankha kuti bwere Monday. Tibwere Monday akuti Monday mukati yankhapo kuti chani? Ati ayi mubwere Monday. Ndipo kunapezeka zono kuti Monday lijati inafike ndi nkujali. Ndingawa yathu ili pamenepo kuti munthu amutulutsa ife m'bale wathu tikamba pano ali m'manda nkhani yosakambidwa olakubanja olukutsiku limodzi kwafuna ndi kwayitana kwafunsa mafunso kapena mwina nkutheka kuyankhulitsa nako ndi chigawengacho. Ayi kodi zimatheka zimenezo ndizoyoledwa kuntulutsa munthu wakupha
amene anavomera mlandu wake kunena kuti ndizoona ndinachitadi, kuti ndizotheka, kodi makamaka malamulo amatitani. Ife tili ndi mafunso ambiri, ndaya kuti mande tipite ku polisiko ndeni wafuna mchugasi wani mana kodi ndinayo shogo mutithandize kwa ndakhala ndikupanga ni folo ma video anu, ndakhala ndikupanga folo nkhani zanu zimene matha kuziposta, ndipo ndikanakonda kuti mtundu wa Malawi udziwe zimene zachitika pa nkhani ngati imene, kuti pano pa dziko lathu life yamboyanja ndalama osati chilungamo, komanso panopa kundende kukhala akuba amphawi osati ndalama, zigawenga zikutuluka. Mtundu wa Malawi kuchokhala ndimafunanso udziwe chimene chili, ndingatinso kuli kothekera anthu ena amene ali nkuthekera kuti nkhani yakho zotiyendetsera nkulongosola, timafuna unawonso pamenepopo kuti amene akufuna kwabwino, amene amakwanitsa kuyendetsa nkhani imeneyo atithandize ndithu. Ndimafunanso pamenepo kwambiri chimene ndimafuna ineyo.